Polang Sinulaki mergana, kami si mada dareh, tutu sengget, sebab i tengah-tengah jabu kami, Pande Besi mergana, Bolang enda tutu mehamat, e katawari seh kata, e pedas kal ia seh ke tengah-tengah jabu kami. Jadi alo bage pengarapen kami man bandu bengkila kami Sinulaki mergana ras beru Sinulaki. Sitik aku lebe petandaken man bangku. Aku tedis jenda erkiteken nini tudung beru Sitepu bere-bere Meliala. Aku kempu Bolang enda, e maka aku tedis jenda. Mungkin piga-piga kam nggo me tandaindu aku, saja ngenca labo tehndu gua turi-turinna. E nini tudung kami kin si beru Pande Besi bere-bere Meliala. E maka kami tedis jenda. Bagem bengkila bibi, e tanda-tandaindu kami Pande Besi, sabap meterem kami. Sijong Teran, Lau Kambing, Namo Durin, e meterem kami Sitepu Pande Besi. Bage pe man ba kam nondong kami, i bas paksa enda, gia ceda ukurta kerina si pulung i bas paksa enda, tek kami, e cedan nge ukurndu nondong beru Sitepu. Sebab Bolang enda me temanndu arih, i bas pebelin-belin bengkila bibi kami, gundari enggo tadingkenna kam. Saja ngenca ertoto kami ku Dibata, alu bage pedas kam terapul nondong. Bage man kam bengkila kami ras bibi kami, enggo nterem kam bagi kata pengalo-ngalo ndai, enggo sepedauhen kita, em dalanndu pagi terbeluh-beluh guna menghibur nande kekelengen i tengah-tengah jabu enda, gelah lampas ia terapul. Aku pe sibar-sibar bagem erbelas, selamat jalan Bolang Sinulaki mergana, e pertendinndu suh ku taneh Dibata. Ise nari ka kita nambahisa? Kuakap kari seradu saja. Oke. Enggo me enda ialoken kami maneh-maneh i bas kelawesen Sinulaki mergana, saja enggo ersada arih kami, kami si ngalo ulu emas, e ampeken kami ku ruhna teran bapa kami, ampeken kami ku impal kami gelah alo bage pagi lampas dat impal kami temanna arih, bagem nina teran bapa kami. Bere-berendu ntah impalndu si langa kitindeken, batun e lah endeskenndu gelah tehna pagi ngelgisa ndahi kam kalimbubuna. Ade tulan e babandu. Ia. Gelah tehna pagi japa alamat kam kalimbubuna, lit ka ongkosna. Bage. Ma labo kerina berekenndu e, ma lit nge tadingkenndu bas kam. Lit. Oh ya, berundus. Uis mbabandu mulih. Oke. Sikataken denga bujur man Tuhan Dibata, bas kelawesen bengkila enda i bas si begi kami wari Rabu, tapi karna impal kami Edi i Jambi lenga ndauh ia kal jah ari Jumat enda maka banci pedalan adat. Jadi, bage maka ndai pe ka kami reh ku jenda, sedang e ari Rabuna enggo ialoken kami uis pengelegi, kami kalimbubundu Tarigan mergana. Jadi, si barenda bebas enda ku ngerana, kataken kami man bengkila kekelengen kami, galah gedang kami. Bengkila enda, andena erkalimbubu, seh kal patuhna. He, kata asal enggo seh bas ia, katawari pe kami erkerja, baik meriah ukur atau pe ceda ate, he, Lampas Surya reh bage pe reh bibi kami. Bage ka kami enda, mbaru-mbaru enda, menduni anak pupus kami, sintua. Iketenahken kami ia, reh kami ia, reh ia kami ku Bahorok, pala-palaina lang seh ia Bahorok rumah, bengkila enda. Mis ia tayang, kepeken ia labo sehat, tapi bage pe karena patuhna man erkalimbubu. Si sempatkenna, la pe ia ngasup i pala-palaina, bage mulina bengkila enda man kami kalimbubuna kerina. E makana ceda ate kal kami tuhu bas kelawesen bengkila enda. Tapi gua ban, ande Dibata, persuh peraten Dibata si jadi, la lit jelma nggeluh la mate. E makana selamat jalan bengkila. Seh kam ku Dibata, bah kerajaan surga lah pagi perkundulndu. Sebab kam i bas pusuh kami, kam kalak seh mehulina bage pe reh bibi, bage pe reh impal-impal kami kerina. Johan, Usup, sada nari, Bina. Kerina kutandai karena aku meren seh kin dekatna ku bengkila enda, ku keluarga enda. Kutandai kerina impal kami kerina. E makana impal jejak bengkila enda pemindon kami, endam sada pagi dehndu perlu icontohndu. Kerina ngata, kerina ndai baik kalimbubu, Sitepu mergana pe ndai katakenna dehndu. Mejingkat kal bengkila enda ndai ndahi lako-lakon, ndai tenah kerina. Jadi, bujur man banta kerina. Dan sedih pada hari ini kita kumpul atas pulangnya Kila ke rumah Tuhan, tapi kita tetap bersyukur kepada Tuhan karena kita di sini tetap diberinya kesehatan lahir batin. Kila ini setahu saya, seperti kata Bang Tiar, seperti kata kalimbubu Sitepu mergana, nggak ada kata nggak datang kalau sampai undangan kan ya. Kemarin kelak terakhir, mena-mena kakak saya, Kila ini masih mau nganterken kami dalam posisi sakit, ujar-ujar. Luar biasa Kila. Man kam, abang-abang kami, kami juga mohon, la kari lit Kila enda, kam lah bagi pengganti Kila enda, gelah la lit kehilangan kami bas kerja kami. Bibi Kila luar biasa. Untuk ndahi kerja tanggung jawabna, adi kerja bas kami Tarigan mergana khususna si kuidah, langa dung acara enda, langa ia mulih. Aku pe keleng ateku man kita kade-kade, kerina man kam impal kami, Yusuf, adi banci, lampas kam erjabu, dahindu rumah kami, kami Bohorok bas Perumnas Bang Tiar, reh kami kam. Bage kang ca banci si kukataken, tanda-tandaindu kami ntah singgah kam ku Bohorok, main-main ku Bohorok, singgah kam ku Bohorok, ku Bukit Lawang kam, singgah kam ku Bohorok. Enca si banci apaken kami, bujur selamat jalan Kila, tek aku kam Kila, Dibata enggo nimai inganndu si mehuli banna. Amin. Tambahan, kita nari. Kami kerina, baik si la ras si diberu. I ja pa bas kemulihen, engkap impal kami, silih kami, i bas wari si rebih enggo lawes nadingken kita. I ja pa ndai kudengkeh kami, i ja bas berusaha kam, i ja gelah pertambarken bapandu gelah sehat. Kerina iusahakenndu, tapi kai kerina enda Dibata si erkuasa, ita manusia hanya berusaha. Jadi enda mindo kami man bandu, kam bebere kami. Tabah kam ngadapi seh kerina, erbue kam ertoto ku Dibata gelah bagi bapandu dat ketenangen i bas sisi Tuhan, bage uga ning kami. Tambah tolena man turang kami beru Karo. I ja pa turang, i ja pa silih enda enggo lawes nadingken kita. Adi ngandung pe ola ngandungsa, jaga kesehaten. Sabap unda enda enggo medalanina dalanna. Jadi kami pe kalimbubundu e mindo kami man bandu. Itambah tolena, ndabas kami enggo sehkenndu enda kerna bulang-bulang. Tapi gelah bagi nindu ndai, gelah lampas kam pagi jumpa atendu ngena. Jumpa ate ras kam ras sura-surandu. Enda pagi. Enda me lampas kupasoh kami bas kalimbubundu nari, gelah jumpa kam ras jodohndu si atendu ngena, em toto kami bas kalimbubu, enda pagi tandana enggo bas seh bas kami kalimbubundu. Enda kualoken kami. Iya, bujur. Jadi, bas kami sekali perninin, kuakap enggo seh em cakap kami. La pe kuataken situhuna situasi kuakap enggo angkandu. Erkite-kiteken nande tengah Tambunan. Serong kal warina ras bengkila enda. Jadi e makana merai-rai kal perpulungen kami, kami si erkimbang. Jenda sitik erbelas aku man bandu, Buda. Buda, adi ning kami, kami si erkimbang. Bengkila enda bagi kata si ngalo perninin ciken ras si bere-bere ndai, mehamat kal kerina ia ernandangi kalimbubu. Katawari pe, asal seh tenah e man bana, labo pernah ia la hadir. Jadi, pengarapen kami, babai-babaindu pagi impal kami, 50% lagi pagi terikutkenna jejak bengkila e, bage kal ning kami, kami permenndu, Buda. Jadi, man bengkila, selamat jalan bengkila. Enggo isikapken Dibata kal inganndu si mejilena i bas surga. Bage-bagem kuakap ningku erbelas erkite-kiteken lit ka nge enda jenda teman kami sendalanen. Ndipa, kam sitik erbelas. Kami pe jenda ngerana ka sitik erkondangken kalimbubu si erkimbang. Sinilah. Sini perdemui. Sini, sini. Nah. Jadi kami pe ngatakenca man bandu keluarga kerina, anak beru kami, sabar kam, sebab setuhuna mama enda setuhuna enggo cukup kal pemere Dibata man bana. Piga-piga kali ia la sehat, tapi selalu ditolong sama Tuhan. Jadi, mungkin enda enggo dung kuakap rumahna ban Tuhan i surga, sebab dia orang baik, sangat baik. Si terpala-palai e nampati teman, la ia alang-alangen. Tetap sampatina, ise pe sampatina. Jadi, kami pe toto kami megigeh kam, karena kuasa Tuhan pasti lebih kuat dari segala-galanya. Ning kami man bandu, tetap erpengarapen man Tuhan, sebab hanya Tuhan si sanggup mereken penghiburen si tuhu-tuhu man bandu kerina. Jadi ning kami, selamat jalan, Tuhan menunggu di surga. Amin. Lebe-lebe rumah turangku enda erkiteken piga wari si enggo lewat turangku enggo ngadap ku rumah Bapa i surga. I jenda aku ngerana e mekap erkiteken si perdemui Indra, Mami Indra aku, e mekap uga nge atendu bere-bere kami kerina ras anak kami, i ja mamandu la reh, ia pe sakit, itadingken kami rumah ndai pe suntik denga kang erpagi-pagi ndai maka kami berkat. Tapi bagem kupala-palai kal berkat ku jenda bere-bere kami. I jenda aku ngerana man bandu bere-bere kami, kam kakak kami. Sabar kam, kakak. Enggo seh paksana nina Dibata, nina i bas Roma 14 ayat 8. Nggeluh guna Tuhan, mate guna Tuhan. Nggeluh mate sikerajangen Tuhan kap. I bas seh paksana enda, Dibata enggo ngadap, enggo reh turangku ngadap ku Tuhan. Enda me ning kami man bandu, man bandu kam anak kami, ras bere-bere kami. Sikeleng-kelengen kam pagi, ula pagi teridah turangku la je anak kami, bere-bere kami. E makana tangis kal aku ngukurisa uga ulina turangku enda man bandu kerina bere-bere kami, man anak kami, sikeleng-kelengen kam pagi, ula pagi teridah bengkilandu la rumah, kelengi pagi bibindu nak kami. Lawes pagi bibindu ku Jambi, rayak-ayaklah kam pagi ngalo-ngalosa, ula mesui pagi ate bibindu ban kena. Sebab bibindu e keleng kal atena kuidah perbahanenna man kena kerina ras bengkilandu. Bengkilandu enda pe rajin kal ia sedekah enda, ku japa pe asal ngasup ia dahina denga kal kerina kade-kade. Bagenda ka kam pagi. Ula kam pagi, la teridah pagi turangku lanai rumah. Si jenda kam pagi, Johan arah Jusup, ntah i ja pagi, kata kalak ertenah duka dan cita, tanda meriah ukur dahindu pagi kerina. Ula teridah pagi turangku lanai rumah, enda me ning kami man bandu. Makana ertoto kami turangku, selamat jalan kam ku rumah Bapa i surga, selamat Dibata ningkapken ingan si mehuli man bandu, bujur ning kami. Arah perkuah atena ras keleng atena man banta kerina, enggo arak-arakna kita pulung ku tengah-tengah ancap-ancap enda, emkapen guna lakon petunggungken dingen pehaga, bage pe sapula-pulen i bas kerja erceda ate, bere-bere kami ningku erkiteken aku jenda singalo perkempun, lang mamangku nge bage. Jadi, i bas si e kerina bujur sikataken man Dibata, bage pe terlebih pe man bandu, anak beru menteri kami ning kami, Sulaki mergana, i ja ndai enggo kam erbelas man kami kerina kalimbubu ras puangndu, kerna kelawesen orang tuandu, kerna pengadep-ngadepndu kerina orang tuandu, pemena nari pe seh bas paksa enda pe. Kerina je kam tampak pulung, khususna i bas ia sangana la sehat denga. Jadi, man kam ning kami kerina, bere-bere kami ningku sekali bas ingan enda, e maka bage kin harusna kita selaku anak-anak ras permen. Jadi ndai enggo kam bas kemulihen enda, enggo ndai kam erbelas man kami kerina nehken sura-surandu, maka erkite-kiteken sura-sura kami melala bekas latih bapa nindu. E maka bas kesempaten enda, bas pagi-pagi enda, sehken kami ate kami sura-sura kami man bandu, kam kerina kalimbubu kami ras puang nindu. Lit ka ndai pemindonndu makana batun e pe ula ulihken man kami kalimbubu kami nindu. I bas enda kerina bujur ning kami man bandu, e makana i bas kelawesen mama ningku orang tuandu Sulaki mergana, si enda kerina peraten Dibata si jadi, labo lit peraten manusia. E maka i bas kelawesen orang tuandu, persadandulah kerina arihndu bas jabundu, ola kari erkite-kiteken orang tuandu ndahi Dibata, kam pe lanai siangkan jabu, khususna pe tambah-tambahilah kekelengen man orang tua si rumah denga, bage pe man bandu ning kami Sulaki mergana, bage pe ras anak kami ning kali bere kami si diberu, bagem tenah kami, kami si ngaloken perkempun bas ingan enda. Kerna sura-surandu pe ndai enggo niueken kami, kami si ngaloken perkempun enda la lit niulihken kami, aloken kami kerina, sabap enggo melala kin bekas latih orang tuandu. Aloken kami kerina, nterem kami si ngalo perkempun sembiak kami si pulung jenda Sembiring Milala mergana. Tapi bas ingan enda dah kam, erkiteken si tedis enda, si ngalo perkempun si tedis si ngerana enda, labo batangna kal aku. Jadi dah kam tulan enda ulihken kami man Sulaki mergana, teh apai kam kari si ngalokenca. Bekenndu pagi man batangna, ise kin batangna si ngalo perkempun tengah-tengah jabu mama enda. Em ning kami man bandu, kami si ngalo perkempun, e maka alokenndu sulu-sulundu pagi, ja pagi mamandu ndai ringan pesehndu pagi batangna enda. Em ning kami man bandu. Mama kami, sehlah kam ku rumah Dibata i Surga, arah pasu-pasu kami kerina kalimbubundu si ngalo perkempun. Bage me kap kami erbelas bas paksa enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Si dilaki lima kam tadingken bapanta, anakku, kam Edi sintua. Kam penggelarken nandangi bapanta, bapanta enda Bapa Edi, mamakta Nande Edi. Aminna ndauh pe kam i Jambi, nakku, tading nandenta jenda beru Karo beru Sitepu, numpah padan pengindo nina. Sabap kam kerina ndauh. Dua ngenca si deher jenda seninandu Johan ras Yusuf. E maka komunikasi kam rusur arah HP pe terakap Edi, Indra, Berlin, Bina, hubungindu mamakta. Sehat kam, Mak? Udah makan, Mak? E pe tambar, nakku. Bage pe permain, ndai ngerana mamindu, adi reh pagi bibindu, nakku, mehuli pengalondu nina mamindu, Indra. Bage kalimbubunta enda pe, Indra, nakku, kam kerina Sembiring mergana. Ngarak-ngarak kam anak kami. Makana lawes pe bapanta, memang dah kam la tersambari, nakku, kelawesen bapanta enda. Tapi gejapndu, si gejap denga kerina perkuah ate Dibata nandangi kita, tampak denga kerina kalimbubunta, puangta, seninanta, anak berunta, ngadap-ngadap kita, nakku. Maka terlebih kam si jenda tading Johan ras Yusuf. Johan, selama ini pun, nakku, bagusnya kam sama bapak sama mamak, taunya petengah karena kita berdekatan, kan. Tapi ini kami mohon sama abang-abangndu ini, sama seninandu ini, jangan kam lama-lama kalau keluar pun cari makan, nakku Johan, ya. Cari makan keluar boleh, tapi jangan lama-lama. Nah, kalaupun kam keluar, permisi sama mamak dan bilang sama permain, ulih-ulihi mamak nindu. Sebab kelang dua rumah ngenca rumahndu ras mamakta. Bage pe permain si tading jenda, permain rumah Johan. Teh kami nge lagu impalndu permain, teh kami nge anak kami enda meliar dagingna, memang tutus tena cari makan. Tapi enda sentabi kami nandangi kam, nandangi permain. Aminna tatadingken impalndu enda pe kam, kelengilah kempu, kelengilah jabundu, kelengi bibindu si tadingken bengkilandu, ningen ngata permain. Bage pe anak kami Yusuf, enda kerina kalimbubunta enda, kami pe kerina ras anak berunta enda, kam lampaslah min dat temanndu. Bage nge ukur kami kerina, nakku Yusuf, senina bapana. Ndai nuri-nuri kam, teriluh kam, nakku. Perban kam jenda ras bapandu rusur. Teh kami nge, nakku. E maka ukur-ukurindu, melala temanndu arih senina sembuyakndu bapandu denga kami si rumah. Japa kapndu si man arihenken man kami erkata kam. Dahindu kami, nterem kami Sembiring mergana, senina sembuyak bapandu, nakku. La kam melumang ning kami. Sabap nterem denga kami tading senina bapandu. Bapandu enda kami pe la ngasup ngusihsa, Yusuf, Edi, Berlin, Indra. Kami la ngasup ngusihsa bapandu enda. Japa pe kade-kadenta enda, terlebih anak berunta ras kalimbubunta puangta kerina, japa pe dahina asal seh tenah man bana. Tapi Adi anak kami si telu empat tading Jambi maklum nge. Sabap kam ndauh kin bas jenda nari. Tapi kam dua si tading jenda, ikutindulah jejak bapanta enda. Enda me arapen kami kerina bapandu, seninandu si jenda. Bage me ning kami, aku lebe bapandu, bapa tengahndu, jadi selamat jalan kang ning kami man bapanta enda, anakku. Sabap bapanta enda lah kam, ia kai pe masalah, hubungina kami. Hubungina kami, anakku. Ku rumah sakit, ku klinik pe ia katakenna man kami. Seninana kin kami ikapna kelek. Jadi kam pe bage, anakku. Adi bas guapana pe pagi gua lit ukurndu, sehkenndu man kami, senina bapandu, seninandu e kerina. Selamat jalan enda, seh kam ku ingan Dibata, seh kam jumpa ras bapa tengah ras nande tengah, ras turangta ras seninanta si enggo lebe. Enda hormat, Sembiring. Si la pernah ate kami megogo manndu, la pernah ate kami ih manndu teman senina. Kami njaga anak-anakta ena teman senina, kami njaga kaka nandenta beru Sitepu teman senina, selamat jalan. Teman meriah, anak beru, anak beru menteri, kerina bujur kataken kami man bandu kerina. Bujur. Sembuyak nande kelek bapanta. Nterem ia si sembuyak nande, anakku. Nah, tapi enda si reh Herman ras Sisi, si Tanjung Langkat. Oh, debanna ndauh kerina nina. Jadi kami pe ngataken belasungkawa, selamat jalan man Puda, bage me cakapna man bandu, man banta kerina. Bujur. Iya kan, Man? Cakapndu ndai petengah. Ya, bujur min kami man bandu, enggo iajarindu kami uga arusna kita nggeluh i bas adat kalak Karo. Petengah, poda, nande tengah, nande tua, bapa kerina kukataken jenda, ola latih kapndu ngajari kami, kerna kami, walau pe buk kami mentar denga, enggo bentar, tapi perukuren kami nguda denga. E maka, sampatindu kami, ola mendu-mendu kam ngajari kami, gelahna kai si enggo tadingken Bapa, ya, labo gia melala, setak gia banci iusihken kami. Bujur. Kerna i ja paksa labo lebe ciger wari enda, banci ka kita pulung i bas anjap-anjap enda, bereken Tuhan ka lau si malih datas nari, em sada kejuah-juahen man banta. Terkhusus cakap enda bereken kami lebe man impal kami ras turang kuku kami. Impal, Sinulaki mergana, i ja daham piga-piga wari si rebih, lawes mama kami kembali ku Dibata. I jenda ndai enggo mbue cakap kalimbubu erbelas nandangi kam. Saja ngenca jenda tegun kami, kami anak berundu, tambahi kami sitik. I bas kelawesen mama kami, erpengarapen kami man bandu, impal kami, turang kuku kami, ras permen kami. Ya, sabar-sabar kam. Ertoto kam man Dibata, mudah-mudahan bereken Dibata si mehuli man mama kami, bapandu Sinulaki mergana. Jage tambah sede persada-sada arehndu. Ning kami jenda impalndu, kami Ginting si Semolap nari, erpengarapen la gia rumah mama uda, ate kami erpengarapen jenda man bandu kerina impal kami, tetaplah ersada arehndu. Ola pagi kenca lanai mama lanai rumah, teridah kam lanai ersada arehndu. Jage man mami, mami, mama enggo lawes nadiken kita si rasa lalap. Erpengarapen kami, mami, i bas kelawesen mama kembali ku Dibata, i jenda kami beberendu erpengarapen man bandu, gelah kam pe tadingen mama mejuah-juah, sehat-sehat. E me harapen kami, jage man impal kami si empat, mungkin si ndauh i piga-piga wari enda lawes ka ku kuta perlajangen sesuai dengan pekerjaan. I jenda tading mami si sada, jage impal kami Johan ras Jusup, jage turangku kami si man Johan jenda, jenda ras. Harapen kami, gia pagi kam piga minggu bulan pagi mulih ku Pekanbaru, Impal. Ola kam lupa rusur mereken gegeh man mami kami, segelah ia pe jenda sehat-sehat. Mungkin mbue denga nge kari cakap derek si tambahi sembuyak kami, bage me kuakap i bas aku nari, bujur ras mejuah-juah lebih kurangna. Bujur. Apai ka si nambahisa? Ceda ate, terlebih sikataken bujur man Tuhan Dibata, banci kita pulung i bas keadaan sehat. Si nihamati kami kam kalimbubu kami, puang ni puang, kerina, kami jenda erbelas i bas gelar anak beru. Tuhu, kami kehilangan seorang mama uda, seorang bapak, ya, yang selama ini cukup dekat dengan kami lah, aku pribadi lebe ningku. Ya, mama uda, selamat jalan, enggo sehat kam, toto kami anak-anakndu, bere-berendu, ibere Tuhan kam ingan si mehuli i Surga. Sasapkenna kerina salah dosandu, em toto kami. I jenda kami man impal kami, kam Wedi, Berlin, Johan, Indra, ya, ande usaha ningen secara kesehatan enggo luar biasa. Terakhir i rumah kita enggo pekena ka reh ka dokterna ku Binje. E pe luar biasa upayandu, sada arihndu idah kami. Ya, reh ka kam Jambi nari ku Binje untuk menyehatkan mama uda, orang tua kita. I jenda kami anak beru kami, anak berundu, mindo kami. Mindo kal kami man bandu. Ya, sada arihndu. Ya, sada arihndu. Ola pagi la je mama uda, begi-begi kami sora si la mehuli. Ya. Ande ningku man khusus man Jusup. Ya. Enda kami anak berundu kerina. Ertoto kami man Dibata i bas wari si sendah. Ya, wale pe mama uda la begina. Ande banci tahun si reh, enggo jumpa kam jodohndu. Em toto kami anak berundu. Ya. Jadi, man kam kerina turangku kami. Uga akapndu gelah mami merasa nyaman hatinya, bandu gua si mehulina man orang tuata. Uga bandu man orang tuandu, bage ka pagi man bibindu. Em sura-sura kami, turangkundu. Man mami, semua ini sudah rencana Tuhan, ya, sudah rencana Tuhan. Ini yang terbaik yang diberikan Tuhan kepada kita. Ola nari ukurindu engkai maka bage, engkai maka bage. Kami melihat bere-berendu uga merenda nari nambari mama uda kami. Segala cara enggo bandu. Segala upaya enggo bandu. Ertambar ku luar negeri, ku ja pe enggo bandu. Tapi kata Tuhan, telah tiba waktunya. Enggo seh padanna, enggo seh padanna arah Tuhan. Enggo pudi-pudi enda pe rusur ka mama uda idah kami setiap hari Minggu ku gereja. Bagiku hari ini, ya, Tuhan telah tunjukkan yang terbaik. Udah ketemu dengan Tuhan Yesus. Bage pe, kari pas ku kuburan pe, ya, kita minta sama Tuhan semua prosesi berjalan dengan baik. Ya, jage man kam pe pagi mulih ban arih-arihndu kerina si mehuli. Kuakap bage bas cakap aku nari, ntah lit kari turang kami, ya, bage pe ntah silih kami kerina, bandu kata pergegeh man impal kami kerina. Kuakap bage lebih kurangna, mindo maaf aku, bujur. Ingan si mejile-lah kari inganndu ban Tuhan, masuk surgalah kam. Man kaka, rumah Edi, ka, gia enggo lawes unda nadingken kita. Sabar-sabarindu rukur e ka. Kerna dah kam bas mate enda kaka, kerna peraten Dibata nge si jadi, labo derek peratenta si jadi. E maka ningku man kaka rumah Edi, endesken aju man Tuhan, ertoto kam. Bage me ningku man bandu kaka, man permen kami. Edi, Berlin, Johan, Jusuf, Indra, ande Mbina la kap i jenda. E maka ningku permen kami, bapa bibina, adi enggo bagenda unda lanai rumah nakku. Sabar-sabar kam rukur nakku. Ola pagi sempat erkiteken unda lanai rumah petuktak kena. E maka ande ningku nina bituandu nakku, siajar-ajarenlah kam. Maka pagi ola sempat unda teridah lanai rumah. Persada-sada arihndu nemna kam, kelengindu kaka, kam pe ras permain-permain kerina sekeleng-kelengen. Aku pe labo beluh gedang ngerana, katangku enda kata tambahen, bujur. Puang kalimbubu kami, sinulaki Kembaren, Meliala ras kerina, bage pe mami kami, orang tua kami, eda-eda kami, ras kerina teman kami sedalan, turang-turang kami kerina. Bujur ninta man Tuhan i bas wari enda. Banci kita pulung adi ndai udan meder, tapi gundari muat ita narohken mama uda enda enggo ka terang wari, jadi i bas enda terpuji gelar Tuhan, lalap e siangkat gelah i bas kita narohken unda enda menahang ukurta, terutama kami buat mami di sini, kami berharap mami yang rumahnya memang dekat sama Johan, tapi bukan satu rumah. Jadi maksud saya, saya yakin dalam beberapa hari ini mungkin mami masih sangat kehilangan dengan situasi Munda sudah pergi dari samping mami. Belahan jiwa mami hari ini sudah pergi bersama Tuhan. Tetapi kami yakin dan percaya bahwa mami yang kami lihat belakangan ini sudah begitu melekat dengan Tuhan. Yakinlah, Tuhan berkata kepada mami, "Jangan pikirkan hari esok. Serahkanlah semua hari esok kepada-Ku," kata Tuhan. "Karena hari esok itu adalah milik-Ku." Jadi mami, mami nggak usah bersedih bagaimana saya nanti dan lain sebagainya. Yang sering kami dengar mami dan mama uda kami ini mengeluh memang mengenai Yusuf. Tetapi kami yakin juga bahwa perjodohan itu ada di tangan Tuhan. Itulah salah satu bagaimana kita meminta kepada Tuhan, sura-sura Munda ini dan mami ini semoga cepat dia terlaksana. Dan kami juga buat semua turang-turang kami, eda-eda kami, seperti yang semalam kita sudah berkumpul, betul, sayangilah mami ini. Biar bagaimanapun, mami inilah yang sangat kehilangan dari kam semuanya. Tetapi tadi sudah banyak yang ngomong, persada arihndu untuk menyayangi orang tua kita supaya tidak ada penyesalan di belakang hari. Enda kuakap sada permintaan man kam kerina. Kami melihat munda kami ini orangnya sangat penyayang, sangat peduli. Ya, terhadap bere-berenya dia peduli dan semuanya gitu. Jadi dia orangnya cepat tanggap. Kalau tadi ada yang berkata mudah-mudahan 50% aja ada sama kam biak-biak si mejile i bas munda. Apakah selama ini kurang dari 50%? Itu satu tantangan buat kam turang-turang kami. Yang ada di Marike ini saat ini adalah Johan dengan Yusuf. Kam dengarkan tadi semua keluarga kita berharap kepada kam. Kalau kam berharap seperti itu dan itu yang terjadi, tentu mami kita terus merasa bahagia. Itulah yang kami harapkan dari kam. Endam sada tenah si ipesehken kami. Nanti beberapa hari kami masing-masing semuanya sudah pergi beraktivitas. Beraktivitaslah kamu seperti biasa, jangan ada rasa penyesalan. Tadi turang kami sudah ngomong bahwa kepergianmu enda kepada Tuhan sudah cukup dengan segala usaha upaya. Tetapi inilah hari ini saatnya Tuhan berkata kepada kita seperti itu. Jadi enda maka kami mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat kam mamiku, selamat jalan mundaku. Adi sakit kam, mis ka kam nungkun, sekalenda lanai kam nungkun munda, lawes mis kam munda kami. Selamat jalan ning kami man bandu kerina, kami si ndauh bere-berendu munda kami. Kerina morah ate kami. Tapi bagem nina Dibata man bandu munda, enda lawes aku nindu munda. Endam kina gundari enda kita berpisah, mami. Siserahken kerina enda man Dibata, mamingku. Enggo lit ingan si mejile siapken Dibata, mamingku. Olanai ukurindu, mami. Gundari meriah ukurta narohken munda. Percaya Tuhan ada bersama kam semuanya, mami. Sama anak-anak, sama permen, dan sama kempu. Bujur Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Saya pun sebenarnya pun nggak pandai bicara, cuma saya usahakan. Terlebih saya hormatin orang tua yang ada di sini, Bu juga mami dan keluarga. Mami, mama, semuanya. Jadi, waktu aku mendengar Munda meninggal, pergi, 3 hari sebelumnya itu, Munda nih ngomong sama saya. Dia nelpon, "Cok, kau di mana?" "Pekanbaru, Munda." "Kenapa, Munda? Munda sehat?" "Sehat, sehat." "Aku mau ke Kisaran ini, mau ziarah tempat mamamu," kan gitu. Jadi kubilang, "Ngapain, Munda?" kubilang, kan gitu. Artinya Munda kan sudah tua. "Sudah, aku nanti mau ke sana, nanti mau jumpai kakakmu lah, Kak Maria." Nah, kemudian setelah kami berbicara, kemarin saya lihat di grup bahwa Munda sudah meninggal. Karena Munda ini sama kami semuanya, kami cukup dekat, cukup baik Munda ini. Dan Munda ini penuh dengan kasih sayang kepada kami semuanya. Makanya kami ini pun sangat bersedih atas kepergian Munda ini. Karena Munda pun sosok orang tua yang luar biasa. Begitu juga untuk kam, Mami, semuanya sehat-sehatlah kita semuanya. Erbelas ko man beberenta, nak, nina Munda. Gua la nenggo erbelas nari Munda. Bage me, bas paksa enda kupala-palai erbelas. Terkhusus man bandu kam kerina anak beru kami. Bebere kami, anak kami, si diberu, kela kami, i bas kelawesen senina kami, mama udandu kam si ermama, impalndu kam si erimpal. I ja pe kerina kam erbelas, maka senina kami enda melias, janah pertedeh. E makana jadi sada kegegohen siakap kerina si pulung. Terlebih kami pe sembuyak seninana, metedeh kal uda enda man kami. Jadi bas si enda, ateta min ndai senina kami enda terdekahan rumah, tapi peraten Dibata si jadi. Bagem anak beru kami, terkhusus kam bebere kami, anak beru dareh, sieteh kami uga perjuangenndu man senina kami enda. La kam ertaktak kerna kesibukenndu, tapi kam pe ikut mereken kekelengen nampati senina kami. Jadi bas enda, bas kecedan ateta bagem peraten Dibata kep si jadi, e maka ulanai kam ermorah-morah kam kerina bebere kami, bage nge enggo ndube suraten bereken Dibata. Saja mindo kami kam pe ku ertoto, gelah senina kami, mamandu Sinulaki mergana, isikapken Dibata inganna i Surga. Tambah-tambah si nakku, limana kam, sada kam turangndu. Gia bapandu enggo lawes, jenari persada arihndu. Gelah ola teridah bapandu lanai rumah, nakku. Idahndu nge impalndu e kerina cukup perhatian man banta. Janah lit ndai si ngerana 50% saja terikutindu. Bengkila kami enggo jadi ate kami. Bagi kata bebere kami si Agus ndai, enda jadi tantangen si mbelin man bandu. E maka dening kami bapandu, jenda nari ku pudi, mediate kam ku kalimbubunta kerina, ku puangta, terlebih man anak beruta. Sada hal si perlu keras kuperingatken man bandu. I ja pe adi anak berunta ertenah, la kam kita suruhna erdahin. Engkuri amak mentar saja tugasta banna, adi je pe kita la bingkas, enda sada hal si la payo kuakap. E maka bagem nakku, rah permain kam kerina, persada-sada arihndu, la gia kam banci kerina. Ntah kai gia kari alangen, dua kalak, telu kalak la gia kam reh bas pertenahen anak berunta, enda pe enggo me malem ate anak berunta e. Sebab anak berunta enda pe kalak si modern nge enda kerina, tehnang situasi kegeluhen. Em kuakap nakku, persada-sada arihndu rah permain, ula lupaken jasa orang tuanta, caranta mbalas kiniulin orang tuanta, kai si banna marenda ngasup kita ngikutkenca, gelah la teridah bapandu lanai rumah. Ma bage nakku, sada arihndu rah permain kerina. Bagem kaka, pagi adi secara kegeluhen lanai bo lit temanndu arih, tapi ning kami nterem kami sembuyak unda. Dekune kutari melenget akapndu, tenahkenndu kami gelah mbual-mbual kita. Janah ja pagi kapndu, la kam ngasup ngukurisa, ertenah kam kaka maka arih-arih kita, gelah tetap la teridah unda lanai pe rumah. Bagem kaka, aku percaya i bas kinituan umurndu, enda labo sada hal si mesuna, i ja pe cibal anakta pedauh-dauh, adi ningku gia pe melungen kapndu, labo kalak mencidahenken, sebab ntah latih ka kari ukur anakta e bas peranton, bage nina ukurku. E maka bagem Johan, rah usup kam duana, memang tugasndu si mberat enda gundari e. Janah aku kueteh kai pendahinndu, bagem nakku terbeluh kam bagi waktu, gelah usur lit kesempatenndu untuk menghibur mama. Ya Johan, usup pe bage. Adi enggo pagi kapndu pas waktuna, ngerana kam man kami. Erjabu ndai nte kue pudahan nindu pagi. Maka siarihken man anak berunta. Sebab enda me situhuna sada morah-morah unda, anakta sada nari langa erjabu, erjabu me nia maka kulegi Dibata, enda cakapna pernah bangku. Jadi bagem unda, Sinulaki mergana ula ermorah-morah, Selamat jalan unda, teh kami gua belinna perjuangenndu, keramahenndu, kiniulinndu, perhatianndu, enda jadi sada kenangen man kami. Ertoto kami kerina si tading denga rumah, gelah seh kam ku taneh Dibata. Jadi, bage-bage man anak beru kami, anak beru menteri kami, labo beluh aku nggedang erbelas, e maka sibar si bagenda me cakap, tenah unda si kupeseh man bandu, kami sukut Sembiring mergana ngataken bujur man bandu kam kerina, jenda nari ku pudi ersangapna kam kerina nggeluh, gelah tetap kam ngasup natang-natang kami kalimbubundu. Enda me cakap kami, kam pe ku ertoto, ersadalah kami kerina arih kami, kami kalimbubundu, gelah katawari paksa pe kam pagi ertenah, ngasup kami ngkunduli amak si sikapkenndu. Bujur, kata enda labo kata pendungi, nterem kami jenda erbelas. Lima kam tuspa petengah le tengah. Tuan kap aku sang unda nde turang nindu, sanga Rabu ndai, kujadai pagi aku erpengendes nindu, man kami turang. Ujang nterem kami turang denga tadingken unda. Ola teridah la rumah unda Bapa Edi, tapi nterem kami Sembiring mergana. Bage pe permen e turang, kam ka ngarak-ngaraksa, enggo pe kam umurndu metua, tapi arapken kami denga kam ngajar-ngajari permenndu si laki ras si diberu Ujang, Ujang Butet. Aku kitik nari pe ras kam, Ujang. Adi lawes nande tengah ku kisaren, legi si anu jaga rumah, ianca kutek nina, aku suruh jaga rumah nande tengah, Ujang. E maka kuapa bicara Sembiring Meliala pe aku, aku sinulaki kuakap bas jabundu, Jang. E bage cakapku tambahna, cakap kami sukut Sembiring. Makana pesehat-sehat bandu, Jang, gelah terarak-arakndu bebere kami, terarak-arakndu permenndu e kerina si laki ras diberu. Bage pe Ujang, selese, kam pe lanai nterem turang Ujang beru Bangun. Si sembuyak nande kerna unda Bapa Edi. Tapi bas kam la sehat pe, umurndu metua pe, lanai lit turangku ndai, kudahilah kemari kitendu pepalaindu kang kam reh, Ujang, bujur, Ujang. E maka nakku Sembiring mergana, bibindu e tading selese tehndu nggampen. Mulih pagi kam ku Jambi singgah kam dahi bibindu nakku ya. Ia terturang-turang kal ras bapanta ya. Inget e ya, Edi ya. Bage me Ujang duana kam, pesehat daging duana kam ya, Ujang. Enggo unda bage me aku ngerana ras turangta unda, selamat jalan unda. La ngadi-ngadi kita ngataken bujur man Tuhan, i ja i bas wari enda, tetap denga iarak-arakna kita. Aku pe la kueteh jepa nari mulai ngerana man bandu kerina diberu. Ande ketadingen ningen tentu megogo tak kita. Tapi ande kita pikirken secara kiniteken, uga ninta ndai Dibata ande la kita lepas bas dunia enda nari. Jadi, i bas kelawesen orang tua kami, aku pe kueteh ari Rabu jam 10 pagi-pagi, sanga berkat teku ku juma, bas tengah dalan itelepon agi kami Johan, "Mulih kena kerina," nina. E maka mulih kami. La ndekah serumah, telepon ka petengah. "Uga sura-surandu, anakku?" nina. "Ningen kam sus jenda," nina. "Banci kin lampas," nina. Kuatan man petengah, kami te kerina la mulih petengah. Sura-sura kami, ate kami, si terakhir e, jumpa ate kami nin bapa kami. E maka, katakenndu man anak beru kita jah, ningku. I bas e kerina, aku sempat dengan jumpa orang tua jenda, emkap bekas perkuah atendu man kami kerina, kalimbubundu, nggit denga kam anak beru kami nemani kami. seh i bas wari enda, ras kari ras-ras kita turahkenca i bas pengadin orang tua kami si terakhir i bas dalan PLN. Anak beru kami, i bas kelatihenndu, memang kami secara manusia la ngasup ngulihkenca e kerina. Cuman, toto kami nca si banci totoken kami kam kerina anak beru kami man Dibata, gelahna ipasu-pasuna jabundu, pekerjaanndu, ras kai kegiatenndu, gelah lo bage tetap meriah ukur kami bage pe termulia gelar Dibata. Jenda pe secara khusus aku ngerana man Buda ras Betua selesai. Enda pe kami ngataken bujur man bandu, Uda ras Betua. I bas kelawesen bapa e, Buda, ia usur si ngajari kami anak-anakna. Tapi gundari, Buda ras Betua, la nari ngasup si ngajari kami. E maka, ola latih kam ngajar-ngajari kami kerina. Gelahna Bapak pagi pe natap i bas surga nari meriah ukurna. Bereken semangat man kami, bage pe man Mama. I ja temanna sada baginna enggo idilo Dibata. Man kam, Mak, i bas kelawesen Bapak enda. Tapi em dalanna ku surga, Mak. Ande selama enda kita begi mesui usur bapakndu nina. Tapi gundari la mesui nari, Mak. Ande kata Dibata i bas Pemasmur 91, Mak. Kita ngasup bas geluh bas doni enda. Ande bere Dibata pasu-pasuna 70 tahun. Tapi ande umur Bapak enda 81 tahun, Mak. Tapi nina Dibata i je, panjang pe umurndu, asum-asum kesusahan nca iberekenna nina, Mak. Jadi, i bas Pemasmur enda lah kita ingat usur. Gelahna lo bage, Bapak la menggogo nadingken kita kerina i bas kelawasenna, gelahna ia pe tetap natap-natap kita i surga nari, meriah ukurna, Mak. Dalam keadaan duka, i jenda sitik aku ngerana, tanggal 14 berngi ertelepon kami ras kila. Bapak sama Puda ya, sama Puda Jusup, Bapak masuk klinik nina. Belum, masih di rumah sakit. Nanti sampai Binjai aja telepon ya, Net, kata Bibi. Jadi udah sampai Binjai, kami kira-kira lah jam 10 atau jam 11 lah kami telepon memang. Tiba jam 12 berngi, ih, ade kutelepon kari ntah dalam keadaan ntah uga kari kila e teku. Jadi 6.30 kami telepon ka kila. Alo kila ningku, uga keadaanndu kila ningku. Turikenna uga keadaanna. Capek aku permen nina. Nggak bisa aku tidur permen katanya. Kenapa kila kamu nggak bisa tidur? Capek kurasa di perjalanan naik mobil nina. Di situ aku langsung, ih, kayak mana kila ini? Biasana kam lit pel medemndu kila, enda kok la kam minum ningku. Di sini nggak diberikan dokter nina. Jadi arah kami sitik ngerana i jenda terakhir kalina, la ka kutelpon ka. Di WA-ken Puda Jusup ka aku jam 9.49, Bapak saat enda kritis nina. Kutelpon mintes, Langsung dijawab, "Bapak udah nggak ada," katanya. Di situ ngandung aku. La kuakap mungkin. Jadi, i bas kelawesen kila enda, ibaratken sakitna selama enda parah, tapi arah cerita kronologi si kami dengkeh selenga kelawesen kila enda, cuma sakit perut nina. La mungkin akap kami kila enda secepat e ipanggil Tuhan. Tapi nina Dibata, peratenta la jadi, tapi peraten Dibata. Jadi, mungkin aku khusus, mungkin aku permenna la kami mehangken ras kila enda. Kami rusur, aku anggapna bagi anakna. Sering kami tetap berkomunikasi, telpon pe kami la lit kami si mehangken. Jadi, ningku man kila enda, memang kai si katakenndu kerina, memang sangat-sangat luar biasa akap kami, orang tua kami, bengkila enda. Sebab kerina kami anak-anakna enda tetap iarak-arakna. Apai kami si kesusahan, itopongna kami kerinana. Kai itanamkenna man kami, segelah kami saling keleng-kelengen, ula rubat nina rusur. Ajarkenna kami mehuli. Jadi, melala kal man ingeten kami perbahanen kila enda. Jadi, ertoto kita man Dibata, segelah kai kerina si ibahan orang tua kami ntah kila kami enda, i doni enda, segelah perbahanen enda kerina mehuli. Jadi pertek kami maka bengkila kami enda seh ia ku rumah Dibata. Jadi, i jenda sitik kami ngerana man kam kerina anak beru kami, i ja enggo melala sampatindu kami. I bas mungkin kami terlambat ning kami, i bas keleheren kami, tapi tetap alu-alondu kami. Amin sikap bandu kerina, aminna kami pe terlambat reh, tapi enda kerina Dibata si banci mbelas kam kerina. Bujur.